Tuni a caan ah Malaysia ah vakhmun hiamhiam, Facebook to, video si, lamleng hiamhiam, hiamnak tam ngai um na pui khawh. Heta hmun ah Pathian thangphattu le amah thu le hla thawn thazaang laktu in a kawitu te minung he hmuah ning hmuh mah nih a ngai. Kei reng i a fa tu kin Pathian tu zeitluk in a ang tu i Pathian in kin veksen in leivum ah sangtu mi, sanglotu mi, misual, mipha kin veksen in caan kin pe i, caknak te kin pe i, leivum ah nungthilnak te pawl kin pe lai. Ciami kin pe hnak te ah Pathian hnenah lungawi thu rel sal le amah thangphat haltu te khia mi van nei i sing. Ciate he Pathian in khai a ngai, Pathian in khai muifu pe hiam cang ce i ti he tuzing caan ah rel hiam i le hmun khat ah i kin ruat tlang duhnak Baibal he Zekhariah a khanpui 4 a beuh 6nak he tu i Zekhariah a khanpui 4 a beuh 6nak. Bawipa in hriamhrei cahnak le na thazaang cahnak in si lo, ka thlarau in hlawhtlinnak, ka thlarau in na hlawhtling ding, ka thlarau in na hlawhtling ding, ti. Pathian in Jerusalem biakinn pui a siat ciami remsaltu, hawnsaltu hnakah Zerubbabel he Pathian in pervo pe. Jerusalem biakinn pui Babylon tein do ai veksen in hnawm sek ha. Jerusalem biakinn um nawn lo. Ciami a hnawm ciate pawl a veksen hnawmnak hmuahhmuah remsal ai biakinn pui dintu hnakah he Zerubbabel he Pathian in pervo pe. Ciami teng lai ah anihte he harsa ngai um i, harsa ngai um i, khat lamah vang fai aw le khat lamah, Kawl in tu tan hian ti le kha zet a sin. Malay in tu sudu ti le kin pon in tu ko ti ko tu i sin kha mi lan mi pon na hai. Keu neu. Keu neu ti men a sin. Keu neu aw in per i ti ral um. Maw, cun khat lamah na per, citi rori lo per i. Mipuite beidong i, ayo, kinmah len ai pha nei lo. Kinmah len harsa, kinmah len rimsu he bangah biakinn Jerusalem biakinn pui tu a kon ti pen tu i si, ti he mi hmuahhmuah an thinhawm in har ngai tu in ruat tlang i. Cumi lai tengah Pathian in Zekhariah hmangin Zerubbabel hnenah reltu ti. Zeiti bah mi tuai kin siarnak, hriamhrei cahnak i lo, minung caknak i lo, i rauhlan hlawhtlinnak na petu i ti. Kin Pathian hmin sunglawi ko seh. Minung lam in amahte khai, minung lam in amahte neihnak le a caknak le maw, amahte thil bawmtuhnak, amahte thazaang a fimnak ruat fangin beidong i, beidong i. Zeihmanh ti fangin mi tuai relhnak bangin amahte harsa neneu i, ral kut sungin luat ngom neu, amahte ren aitu nei lo, siltu nei lo. Maw, na per kun lai ah, ciami lai ah, Jerusalem biakinn pui dintu khuaruahhar i. Cia bangin tunah kinte khai. Pathian na pertu, mission per hlattu, cami bawmhnak, cami petu, tibangte pawl kin rel fangah a kin maren ti rori maw? I tho i kin maren. Ai, a kin maren, kin la kha len kin kham lo. A kin maren ai fa cawm kul. Minung pakhat na pernak in innsang ei nai maw kin maren? Pathian hrangah ai, ai. Hlutu pertu he kin har ngai. In a pui khawh. Tunah khai nang kai Pathian in kin tuah sa ni harsa i seh. Hlanlai Israel te bang ihsin, Israel te dinhmun bang ihsin, harsa ihsin. Oprah si kin lau, na per pha ngai, per hiam, per ngam lo, per pha nei lo dungdung in um ihsin, Pathian hrangah, ram hrangah ti tu, minung lam ruah tu ah tu har ngai i, in a pui khawm Pathian in zeitin ti pan, hriamhrei cahnak i lo hi, ning thazaang cahnak i lo hi, keimah i rauhla sawn in hlawhtlinnak in petu i ti. Hallelujah. A rauhla sawn in hlawhtlinnak in petu i, thinhnawmtu lo in Israel mi te hnenah Pathian in a pon bangin tunah nang le kei khai kin pon i, ciang rauhla tunah kin pon i. Hallelujah. Ciang rauhla he kin cahnak hi ti he rel ding a mi. Ile David le Goliath thunthu neu tlawm neu in rel a si. Samuel khatnak khanpui 17 lam kin sik fangin Goliath le David te dodutnak, tongdutnak thu ding i si. Goliath tihnak tu mi sangpui, pi zei sang i ti fangah pi 9 le a hrek sang i. Maw, pi 9 le a hrek ca bai lo. He nge nge len he pi zei ta cang, pi 6 ti cang si maw? Pi 6 i kho maw? Kha nge nge len he het cang pui ti si kho. Nge nge vu ma pi 3 le a hrek um duh lai. Pi 3 le a hrek tu. Pi 3 le a hrek um duh lai. Nge nge vu ma pi 3 le a hrek. He mi he pi hrai tu le he mi ban sa, ban sam neu tu na pi hrai. Ci cang pui minung. A ham lam rel pha um lo. Cami pui ha. A silnak angki maw ralthuam he KG 75 bai lo maw? Fang dip dip khat dip ham pui khat KG 50 i maw? Phur bai lo maw? Dang duh bai lo. Ani a silnak kor angki pui kha KG 75 i. Cian a fai, a fai khawh tu hnak fai ka maw? KG pazai ri i ti fangah KG 9 ri. Fang KG 10 fang dik ka ling wei si maw? Cami hnak tlawm deuh sang deuh. KG 9 khawh tu tu a fai bai lo maw? A cibang rori. Cibang pui, David naupang neu, mino neu, David mino neu, naupang neu lai kho. Goliath cia ralkap rei pui per cia i ha. Saito, mi tawng khai thiam, mi rek khai tamai rek ha, mi khai rek ngam lua lo minung ha. Vangsat khai, faikhawt khai a thiam ngai, a veksen thiam. David tu ralkap khai ni khat khai per awk lo. Maw, mi kha rek awk lo. A rek hnak tu kham lak ai, pawpui te pawl rek te kho maw? Zei kha ral tawng awng lo. Cami David neu, naupang neu, a cami le Goliath pui tawng dun hnak kha ruat tui lai. Amah cak hnak in sila cang thil lo. A cang in cang thil lo. Minung ruatnak ah a cang cang thil lo. In a pui kho. David in khai. Amah cak hnak in tawng tum lo i, hallelujah. Amah cak hnak in tawng tum lo i, tawng tum lo i, amah cak hnak in tawng tu sen nei tu lo i, ti teng teng tu i, nei tu ngam tu lo. Zei karate kung fu thiam ti nei lo maw ve a? Zei khai thiam hnak nei cawng hlah. Amah cak hnak i lo. Amah reng reng kei nang tu i, na thazaang i tawng si, kei tu i thazaang na tawng tu lo i, Pathian hming in na tawng tu i, hallelujah. Ani tu ram cem deuh in thawn in tawng tu i ha. A pahnih tawng fang in, ai sin nei pa David in nei. A nei dan kha si tu i lei maw? Saimi deuh in a cal pet men ma, cian thi thil. Saili in pet in Goliath cal khai a thi duh hnak lampui um lo. Kei rel hlan lai ah tlangval te lungto i te ko. He rori kha i thi lo pui. Lungto roi te roi buat i ko. He roi mit le in hal ko tu te ba fe kam lai. Thi lo pui. Kan min pa i cak len pa. Goliath pui kha tia pui rori a cal ah saimi pet men ma thi thu a cang cang lo. In a pui khawh ciami he a neitu ngaingai he ai supa ti fangin. Ciang rau hla i, hallelujah. Ciang rau hla bawmhnak man in ei Pathian kut cak i, Pathian kut cak i. Pathian rinsan i ani. Ciang rau hla bawm i, hallelujah. Ciami le kha nei hna ti he Bible song ah fiang deuh pui sing. Ile Ciang Peter, Thukam Thar ah Peter, thuanthu singsang a si. Peter he Ciang rauhnak a ngah hlanah tu zeikhai thiamnak nei lo ih, zeikhai fimnak a nei lo ih, a thiamnak tu zei ti fangah nga pom thiam ih, sur vorh thiam ih, i hnak in tu lung deuh ta deuh lai, sur vorh, kei tu sur vorh thiam hlah lo le maw? Sur vorh thiam ih, nga pom thiam ih, cia ṭhia. A dang zei thiamnak a nei lo. Lai khai thiam minung i lo, tlawngkai minung khai lo, nga pom ni sia, nga pom minung i. I na pui kho. Ciang rauhla a hnenah um ai, ciang rauhla a co hnuah fangah thil tam ngai ti men i. A minung tu hlanai Peter pa i. I na pui kho, a hnuai Peter ti hnak sal tu a minung tu bang pa i, i khan salai a na per hnak le a thil bawn hnak, a thil bawn bet hnak te kha bang nawn lo i, zeiman pa, rauhla thianghlim mani, hallelujah. Rauhla thianghlim mani, rauhla thianghlim mani. A thil bawn hnak hlan tabar, ai caan pha a bawn hnak hlan tabar si si. Hnu le khan pui pathum song ai si a si. Zei bawn hlan tabar i ti fang ai caan pha a bawn hnak hlan tabar he. Jerusalem ah biakinn ah feh teng lai fangin biakinn dawngkham hiang ah kut dawh in kum 40 pa tlangval, ui nei lo, tlangval pa kum 40 thei maw? Kum 40 pa tlangval kha a khe zeng manin, a khe zeng manin, lamvak ben lo, na per ben lo le, biakinn dawngkham ah kut dawh in um i. A bawitu te hmuahhmuah in paisa neneu he pe te i, paisa neneu pe kut dawh in um i. Cetin kut dawh in um, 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 rei ngai. Kum 40 khi mi ha. Peter le John biakinn ah a feh teng lai fangin, cemi kutdawh pa neu, kutdawh pa kha hmu fangin, zeiti pa? Kei tu sum le saw pe pha nei lo i, kei tu sum le saw pe pha nei lo i, Jesuh Khrih hming in thu na pe i, tho tu la feh tu, a ban in duk le, ti ban, a ban in duk le, tho ding vut le, va pe i, ai caan pha a bawn hnak taber hnak, ai caan pha a bawn hnak taber i. I le Peter in cumi he amah in cak roi i awm ni fang i hrimhrim lo i, a cak roi tu tu ai su pa, Rauhla Thianghlim i, hallelujah. Rauhla Thianghlim sawn i, Peter caknak in bawn ben lo, Peter thiamnak i lo i, zeipa, Rauhla Thianghlim sawn i, Rauhla Thianghlim sawn i. Cemi thu thawn pehpar in, thu tam ngai biakinn ah thu te pawl a rel fangin, mi te he tam ngai na sang i, a thu relnak te pawl zeipa ti fangin, Bawi Jesuh thu rel i, mi Israel mi te pawl he kin rek kio hna. Jesuh ti hnak he minung menmah i lo i khaw, Pathian Fapa Khrih ti hnak i khaw, ti te pawl, thu te pawl rel fangin minung 5000 lai sangtu he kha i ti. Minung 5000 lai sang i ti. A cemi a rel hnak ah amah a thiam a fim hnak i lo i. Mi tuai ti hnak bang ani he pom thiam ai thu rel thiam kha i lo i. I na pui kho, a thu rel hnak um ah a thu he Rauhla Thianghlim in, amah he Rauhla Thianghlim, tim he Rauhla Thianghlim in hmang manin a thu he Rauhla Thianghlim in na per le minung thinlung ah lut ai mi tam ngai Khristian an cang i, sangtu mi an cang i ti mu si. Cia thu te pawl, Judah upa te le puithiam te pawl in sa i ha. Sa le puithiam sang, puithiam upa, Judah upa te pawl, Sadusi, Farasi te pawl cia kawi ha, kawi le Peter le John pom. Pom le thu zawt, thu zawt le ke, ka neu in fen neu i rel kin rel tu i. Cia lai kan ah, zei, a cak roi hnak pa le a hiam ah um ve i ha. Thudon bawn, thudon rel i si, thu lo lak bawn i si ti le cang thil lo maw? A min roi hmu. Amah tein re. A sensuah in he, a khe pha lo i ti le amah tein ling cia. Ling cia lo. Cia man in cia, amah tetti um ngiau man in Judah upa te le Farisee te le puithiam te pawl in a kon ti khai ti thil lo man in Peter le John te hnenah cun, "Ke, he mi ning thil bawnnak he a kon tin bawn thil i si? Zei huham in bawn i si? Zeitu hming in bawn i si?" Zawt i, zawt i. Kin sing lai tu thil bawn hnak a tu hin cu a tha ko le maw? Keimah bawn hnak ti tu a si maw? Peter ten ti lo i. Peter in zei ti pa ti fangah, he mi ai caan pha i bawn kin bawn hnak tu, kin bawn hnak tu Jesuh hming in bawn i ti. Jesuh hming in bawn i ti. Kinmah ai kin thiamnak i lo i ti lo i. Jesuh hming in bawn i ti. Cia fangin anih te kha ti ngai nak ling lo. Ke i record tu tun hmuah. He mi Jesuh ti mai pa hming he a sal khai sal mai. Amah hming in he thu khai cu hmang i tin he lo ti. Anih te zei ti pa. Minung thu ta ban in Pathian thu ngai sawn tu i ti. Minung thu ta ban in Pathian thu ngai sawn tu i ti. Peter te ralphanak ngahnak hi zeiman pa, Rauna Thianghlim ngah ni. Rauna Thianghlim a cohlan ah tu Jesuh a pom tek lai fangin nupang nu in, nupang nu pakhat in, "Ai, nang khai Jesuh rualpui te na bang," tin ti fangin zei ti pa, "A, Jesuh ring lo in, i ring ring lo in, i pheh i, voi zei pheh pa, voi thum tiang pheh i." Nupang nong tang le lau i, i na pui kho, Rauna Thianghlim in ti mai, Rauna Thianghlim um hnuah, um pui hnuah tu maw, Farisee upa te, puithiam upa te, lau nawn lo i, kin Pathian hming sunglawi ta seh. Lau nawn lo i, zeiman in Rauna Thianghlim in ralphanak tong i, ti he pui. Salm nambat 20-nak, sialnak 7-nak sial tu i si. Mi hrekkhat in an raldonak rangleng an ring. Mi hrekkhat in rang an ring. Asinain kannih cun Bawipa kan Pathian i cahnak kan ring. Hallelujah. Mi hrekkhat te pawl in zei ti pa, raldonak saileng te pawl rinsan i, mi hrekkhat in sai te pawl rinsan i ti i khalhselai kin tu Pathian caknak rinsan i, te Salm lai nga tu pa lo nga ni. Cia man in tu nia caan a khai kin te. A kon kon a khai i tu seh, kawhhran sungah i tu seh, zei zei kin bawn fangin khai. Kinmah kin thiam, kin fimnak rinsan in bawn le si kho, mualpho mai deuh i, mualpho mai deuh i. Kawhhran din ti khai, maw, lian, mifim, mawlam tu din thil i. Ani, paisa nei le si kho, kawhhran din thil i. Sponsor pha nei le si kho, kawhhran din thil i. Degree doctor pui ngah le si kho, kin fimnak in tlin le kho, kawhhran din thil i, bawi khai pe dun thil i. Thil i, i na pui kho, Rauna Thianghlim tel lo le kho. Ciami kawhhran tu zei cang pa? Mualpho thei, mualpho nak khan tu i. Bible tlawng khai si ti thotho. Paisa nei te pawl in din leng lo. Maw, degree sangsang nei te, poi te pawl pe, i na pui kho, Rauna Thianghlim tel pui lo le kho. Ciami kho, ciami Bible tlawng khai, mualpho nak ti. Cia man in zei zei kin bawn ah, kawhhran kin din ai tu seh, pawl kin din ai tu seh, Bible tlawng kin bawn ai tu seh, Rauna Thianghlim tel pui tu thupui ka nei. Mino lo le ka si, hemi a thupui ngai. Hemi a thupui ngai. Hmun dang dang kin leng fangin khai. Ni maw, hmun dang dang kin leng fang khai. Kin miphun te kin tam ngai hang i, cia man in zei zei khai le, pawl din a si ngi. Kin kawhhran te kin dim ngai hang i, zei zei khai le pawl din a si ngi tin he. Kinmah lam ei minung tamnak rinsan in, kinmah lam ei mifim rinsan in, kinmah lam ei tangka neihnak rinsan in, din pang le si kho mualpho mai ni maw. Cia man in, Rauna Thianghlim tel pui lo nak tu mualpho mai ni. Cia tahnak in tu, kin thiam, kin fimnak i lo, Rauna Thianghlim ei, hlawhtlinnak sawn he kin pe hnak, kin pe sawn i ti he tuzing caan ah hrel ding he mi. Thuthang pha kin phuang fang, kin rel fang in khai. Maw? Thiam menman, ling menman rel le si kho. Mi thinro thei i, mi buai thei i, Chairman in Thuthang pha kin rel tu fang in khai, rau le cing hrim roi sawm a si ngi. Hallelujah. Rau le cing hrim sawm rel a si ngi. Cia le kho buai hna um tu lo i. Rau le cing hrim in kin hmangai, a ngaitu te thinlung kha rau le cing hrim na per le kho tu zei kom kha buai tu lo i. Cia lo i kin mah kin fim ai. Maw kin mah neu in Bible zil zil ai. Cia, sermon hnak te ngai ai. Rau le cing hrim lo tel lo i. Phuang menman le si kho. Mi te buai hnak suak tu i. A lak tul ngai, a lak tul ngai. Kinmah thiamnak menman phuang le sim kho tu, ngai hiam menman khai thei tu i, i zate rel reng lo menman ngai hiam tu, a lak ngai hiam dan ti menman tu, mual zei kha um lo. Zei khai thu ngai man um lo, kin cawl li man um tu lo i. Chairman in thu kin rel tu fang in khai tu seh. Rau le cing hrim sawm in, rau le cing hrim rori in hmang tu. Hemi a sawm tu ti si. Cami a thupui ngai. Rau le cing hrim in kin hmang i le kho. Rau le cing hrim in kin hmang i le kho. Mi zeibang thu kin rel le khe. Mipui te hrangah rong ur i tu ai. Maw? Mipui hrangah thazaang i ṭeu tu i. Rel ding. Jonah khai he. Nineveh khuapui vum ah thu a rel tu fangin tam ngai rel lo i. Pon phunphun khai rel lo i. A phunphun zei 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 kha rel lo i, thiam ngai rel lo i, a rel hnak neu tu zei pa, a rel hnak tu cawm neu i, Nineveh khuapui te aw, tu hnuah ni sawm ni hlan ah Pathian in mi siatral hnak ni tu, ti tu nun ṭhia rel min ma. A cimi a rel hnak vum ah rau le cing hrim na per ai. Cimi a rel hnak he hmual nei hman in ca, amah Nineveh khuapui rori a veksen in minung hmuahhmuah Pathian hnenah sirnak nei, Pathian hnenah sirnak nei. A ramsa tiang in sir i, sirnak nei, rong ur i, Pathian in ngaithiam sa. Cumi ca, a thupui tu zei ti fangah, kin thurel hnak vum ah rau le cing hrim tel tu thupui ti, rel hi mi. Bible kin siar fangin ka aw. Bible kin siar fangin khai, siar menman, siar menman, rau le cing hrim tel lo le kho. Mi sawm hnak le, mi kal hnak lo le kha sawm le. Ciaman Bible kin siar fang rau le cing hrim sawm in. Sawm in hnak thawn, Bawipa, rau le cing hrim ka sawm in. Nangmah lingthiam hnak i pe tu law ti rau le sawm in kong in Bible siar le si kho cia fangin, rau le cing hrim kin pon le kho cia fangin, kin Bible te vum ah, kinmah thazaang ah kin si. Hallelujah. Thazaang ah kin si. Ciaman rau le cing hrim tel lo in tu Bible siar kha a thil lo i lo i thil pa i in a pui kho. Cami he buai hnak lo le khai thinlung thin kal hnak lo le khai suak thei. Ciaman in rau le cing hrim a sawm tu thupui la kin sa fangin khai. Thangphatnak la kin sa fangin khai maw? Aw pha menman. Sa leng lo menman tu hna lo. Kin sa tu hna rau le cing hrim sawm. A tu cing in rau le cing hrim thawn sa le sung kho. Kin sa hnak he zei bang khai sila hmual nei le mipui hrangah thazaang hi. Khui kin suah tu fangin khai, ai mi te khai khui suah bang tangka nei bang in. Ti menman suah tu hnak hi lo hi. Aw, khai la sa khai thiam pa mi tin suah menman tu hnak hi lo hi. Rau le cing hrim tel tu le kho. Cia cia, pau le cia cia pau mi ni. Ciaman in mi he a thu ngai ti he. Tu zing caan rel hiam. Ciaman in zei zei kin bawl a khai. Rau le cing hrim sawm tu a si. He biaknak le i lo. Tunah sangtu nang le kei, kin kiltu le kin umpuitu he ai supa. Rau le cing hrim na maw, rau le cing hrim na maw. Minung he kiltu nei lo in nung thil lo si. Kiltu kuli, kiltu kuli. Kin kiltu he rau le cing hrim i. A dang biaknak te pawl kha kiltu nei ve i. Kiltu nei te ni. Lusawngnak ti te pawl nei ve i. Uksa sawngnak titu te pawl khai nei ve i, kiltu nei ṭhen i, kin khai kiltu nei ve i si. Kin kiltu tu ai supa, rau le cing hrim i. Cemi rau le cing hrim in kin kil le. Maw, rau le cing hrim in kin kil le, leitisa ah khai kin kil i. Cemi kin kiltu rau le cing hrim in he, ni ni khat ni ah kin nunnak bo fangin khai, van ah kin hoitu tu i, hallelujah. Amah thotho in kin pui i, minung leitisa ah famkim um thil lo i sin ti i, hmaan i, zei bangin pha tum in khai pha thil lo i sin, hmaan i, Pathian hmaiah thukhannak tawk tu lai. Ti ve si. Cia caan ah kin kiltu pa, kin kiltu ralrin cem ding he sihni kin dinsaktu tu i. Hallelujah. Pathian hmaiah sihni kin dinsak ai ko. He pa tu cemi cemi a sual i ti khai ralrin cem ding sihni. In a pui kho. Kin tisak tu i. Luatnak kin pe ruaitu tu i. Zeiman ti fangin Roma khanpui a khai, Roma khanpui 8 a beuh 26nak ah siar a si. Cuti vek ṭhiamṭhiam in kannih cu a ṭawnṭaimi kan si ruangah kanmah bawm dingah Thlarau a ra, ziangahtile ziangtin so thla kan cam ding ti hman kan thei lo lai ah, ṭong hman in a suak thei lo lai ah, kanmah aiawh ah Thlarau Thianghlim, Thlarau in kan hrangah Pathian hnenah a dil. Pathian hnenah so kin ngen, tunah so kin ngen fangin khai minung lam in mi ṭawnṭai kin i hman in ngen thiam lo i sin kin ti. Ngen thiam lo tinak tu a kon ti ni ti fangah Pathian tei zong in ngen thiam lo tinak e. Ngen thiam lo tinak. Pathian tei zong in ngen thiam lo. Kinmah duhhamnak lo leng ngen. Caman a hrekkhat pastor te kin hau maw? Ning tu zeiman ngah lo, ningmah daihnak lo leng ngen, hang tu kin ti te cia. Kinmah daihnak lo leng in ngen. Kinmah minthang duhnak lo leng in ngen. Kinmah hlawm duhnak lo leng in ngen, mah nin ca ngah lo i si kin ti. A cemi citin in Pathian daih zong in kin ngen thiam lo caan a khai. Ram le cem in Pathian hnenah kin reng sak ko tu hi. Hallelujah. A kon tin Pathian hnenah a kon tin nong tu in ti khai, kin thiam lo, kin ling lo teng lai a khai, kong kin hoitu le kin bawmtu tu ram le cem tin i thiam hi. A kon tin Pathian daih zong in thu rel ang ti he, kin rel thiam lo caan a khai, kin bawmtu tu ram le cem tin thotho hi. Hallelujah. Cemani ram le cem tin maw, kin kiltu, kin bawmtu i cem maw. Ram le cem tin tha si roi awl a si. Ram le cem tin tha si roi awl a si. Efesa sungah Thlarau Thianghlim relsiater kha ti. Relsiater kha ti. Caman tu zing caan ah kin hlawhtlinnak, kin ngahnak kha zeimah ni fangah Ram le cem tin kha i sawn. A caan caan ah kinmah sawn in hlawhtlinnak kin ngah fangin kinmah sawn hming nei tum de i si. Kinmah sawn hming thang tum de, kinmah sawn he lar tum de i si. Cami he ralring in ngai, ram le cem tin sawn. Pathian sawn he, zei dah si, sunloihnak pe ṭheu tu i si. David thuanthu ṭheu deuh rel sal a si. David le Goliath a tawh fangin David in neh fangin nupui nute pawl in kon tin au pa. Nupang tein kon tin au pa ti fangin David in, Saul in a zaza, David in a thawngthawng rek hi ti. Cia David in Goliath a neh fangin amah thazaang i lo, ram le cem in neh. Ram le cem in cun sunloihnak pe lo le, nupang tein, nupang te ka ngai lo maw? Ai su cun sunloihnak pe pa ti kha, David cun sunloihnak pe. Ciaman in buainak sa ci. A lau kul ngai na maw? Ciaman tunak tinte pawl, tinte, vek sen tin lim kuna kha. Kin caknak i lo, kin thiamnak i lo, ram le cem in sawn mani mani. Hlawhtlinnak kin ngahnak hmuahhmuah Pathian sunloihnak i ṭheu ram si. Hallelujah. Pathian sawn sunloihnak pe ṭheu a si. Na per pha pha kin ngah in, lakha sang sang kin ngah fang keimah thiam man in, keimah per thiam man in, keimah pung thiam man in, hebang pha pha ngah te sawn lo in, aw, ram le cem in puinak man in, Pathian man i ti, Pathian sawn sunloihnak pe ṭheu a si. Hallelujah. Cami a thupui ber i. Ci lo ei, keimah man in ti ṭheu i sawn in buai ṭheu. He fellowship sungah khai, keimah man in, keimah man in citin citin khangso i, keimah man in citin citin i tin, keimah ti le sun kho, buainak in suak tu. Aw, Pathian man i, ram le cem in kin umpui man i, i sawn he, thupui sawn i. Thuthang pha kin rel fangin khai, mipui te kin pen fangin khai, Allah, Keimah i thiam mai ti cun maw? A rei hlan ti ko. Pathian man in ram in cun man in ti sawn ṭheu ti si. Zei hmuahhmuah sunlawinak hi Pathian pe ṭheu a si ni. Satan tikcu pe awl a si ni. Ram le cem in thasia pe awl a si ni. Zei hmuahhmuah sunlawinak le Pathian pe ṭheu a si ni. Caknak i lo. Kin fimnak, kin thiamnak i lo, hlawhtlinnak kin petu tu ram cem in si ni. Kin Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Seh, Pathian min sunglawi ko seh. Amen.